Ngumatwetwe mlaleli, umkhupululi wakho wendaba. Yemlaleli ke, namhlanje ngilele kamnandi cool. Hawa man. Ngubani lo ekseni kangaka? Haw. Amifaku, nguwe? Unjani? Unjani? Diraita kondo. Alo ekseni kangaka? Uyabona ndinovu uyo. Andibona ubuso bakho. Ndibulela umdali. Aba wena unamanga wena. Ngiyazi ukuthi wathoma watsho njalo. Kunento ofuna ngikusize ngayo. Ngikusiza ngani ke namhlanje sitatabo? Masiyela le. Bathi siyafuneka. Siyawalapha kutheni ngathule. Wena uzoshiyeka. Batsho siyafuneka lapho. Hawa man, kanti kuba yini ungazikhambeli wedwa? Andinayo imali. Okay. Ngakuthola ke nje. Uzeki mapha uzokuboleka imali. Angitsho hawa nginamraro. Angitsho yazi ukuthi ubuya namakonyana. Ukuthi ndenze njani? Ingede makalwana. Hawa kuzakulunga. Kuzolunga nini? Hawa sesibekezele. Ngiyabona ukuthi nenyawo zakho ezithunye khulu. Ngathi usukile la usuka khona. Indlela endihambileyo. Bona wena ngasuthi ngicabanga na ufuna isizo nje kwaphela. Nangithi vakathi sihle. Awufuni. Ngihlala ndikucinga. Phezolo bebenbuza ukuthi wayaphi nyano. Utshone phindi celo. Okay, nasi imali. Singabalekelani ke nafane sibhadalana ngitsho. Ndithembe ndiyacela andisoze ndimoshe. Yakhamba mina ngizakuthola khona. Mlaleli, ngumatwetwe, umkhupululi wakho wendaba.